Hello. Oh. Nangli Melores Ronghangpi lo ma? Oh, kalang. Nasi dolon de nangli non? Hem si do. Alomso apor nangchipitha nangchingkidun tha ho, neli nangliphan ethe thini nang-arjulang po. Oh, ta. Neli pu Kaziranga pen de ho. Oh. Neli IT cell ahin pen de. Oh. Neli nangkarjuji pu ke lapulo, hala social media along theklonglo nangli hem Karbi Anglong Autonomous Council ilitum asar, Sar Tuliram Ronghang, nangli hem nangkehumri alam ke ahok lo ke di. Mentu si kevang? Kali si 23 arni bo. Oh, nangliphan appointment letter nangpilo, mane voreng varsai nangpi tekanglo pu laso alam abang ke ahok lo bo? Oh, ahok lo. Nangpi-etlo ma non ke, nangli Diphu chedamlo ma? Oh, damlo tumi. Oh, te nanglodun-etlo? Oh, te nangliphan abang ke non abang ke kopai ke melo sar atum nangkanghonlo ke di. Oh, latum lo yo. Nangli pilo ante sar aphan kachuruji ke Karbi Anglong Autonomous Council Sar Tuliram Ronghang aphan lapen Team Karbi Anglong atum aphan. Churulo. Nangli ning arongpiklo ma? Arongpiklo. Nangli tangka isi damdepinlo bo labangso appointment letter? Damdepinlo. Nangliphan labangso appointment letter alun nangpi ke nangli kai aphan ma mate temporary aphan chot ma? Kai aphan lo pe tu ke. Oh, oh, oh. Te nangli ke sakori jon long pen ke ante komantu arni pen ma tumi bang si jon phitlo ma? Jon jelang. Jon ke jon jelang. Komantu lo ante nangliphan labangso appointment letter longlok pen nangli kejon thu longji abang ke ahok, nangli life aphan, future aphan abang ke nangchakdun ke. La-an arni join dam mon bedang phun de lang ke. Oh. Ta ahok ke ahok lo ke di. Oh, apulo bo. Mane nangli declare abang kalilang ma no? La, lalo ya la appointment nangpidunlo mati. Ke lalo ma pulo. Appointment letter nangpidetpo, nangpidun Diphu. Entu si chevangji ma nangche-enlo, nangmethang ma chevangji pusi neli social media along theklonglo he. Vanglo tumi vang. Oh, tumi dam-etlo ke di tumi nangli. Oh. Nangli sarbura amen kopu miyong de ho? Seng Ronghang pu. Seng Ronghang pu di. Nangli pe amen ke? Ina Ingti Katharpi. Ina Ingti Katharpi. Oh. Nangli korte bang ko-an lo? Ne itum bang phli, bang thom na lo non ne, amba adok bang bang ke vo yoi lo mati, non bang thom pa ke korte bang ke ne pen bang pho lar laso atum ne. Oh, nangli pen, nangli aki bisi lo? Kali neli bong dolang. Dolang ha. Nangli ante laprang ke pu ini temporary lo kethan un mome konat lo ante? Ladak rong pen ne tapat. Oh. Ladak nangliphan ke rong pen ta nangchirung ma, headmaster si nangliphan ke lapu nongnam ke nangchethak lapu ajat ma? Oh, kalang la headmaster he la abang ave jar hu nangrap un tha lason lo. Neli ta nangchehokdunlo, halaso social media along ketheklong pen nangli joike pen Karbi Anglong Autonomous Council Sar Tuliram Ronghang atum nangkangjinso pen nangliphan appointment letter nangpi alam nangpu tekanglo, lasi ahok ma, koson ma, long-etlo ma, mate ini social media along chepaklang thap chot ma pusi neli nangkarju he. Oh. Ahok lo ke di. Longlo. Pen un pame non, bor-idun pame non, nangli pen ajok le haladak bang aso school tame, nana abang ke Karbi ahamphang aphan tame nangli pen ajok ongdung atum kethek ke chini nanglongdunji, nangli kachini an kethek an thanra nangli pen ajok si ako isi foundation pu mane kemesen Karbi ahamphang mate student along kedo ya, kevangji aphan ta neli ahin pen tame ahirjume nangpidunlo, nangliphan ta nangchonidunlo dei. Oh, ta. Ke, lasi neli nangkarju dei. Oi, ta. Nang ta mathari thangta thereri. Lapen neli ahok ma ahok hem ma pusi ako nangliphan nangkarjuthulo. Oi, ta. Neli ahin pen ta nangchorolo, nangli bhai kolo. Arnam ahirjumelo lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta nangli choro nangpo. Lapen nangliphan nangkangjinso pen apot nangli ta la-an sose ako ahirjume pidun nangpo. Ke non ke hemsi do ma mate lo kethan men vang-etlo? Vang-etlo, pini ne ok areng no mane vangjo. Acha, muso. Nangli photo nangchelo thekji ma neliphan? Si ha? Photo nangchelo thekji ma? Koloso po, koson apot le? Non la nangli photo he, nangli photo nangpitha neli la, laso alam aphuthak neli ako social media along ako kipi ponthuji. Ahok lo. Tumi halaso photo apot he? Ahok lo la, alangliphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum mane Sir Tuliram Ronghang pen kachongthui avepinlo, mane ahokpet pen alangli arnisi kedam pen ako puthot dak appointment letter nangche-en-etlo, non ke alangli non ke muso ke lo thandunji aphan abang non abang ke akam longtanglo pu labangso aphuthak ne kepiji he, lasi ahok alam nangkarjulo he. Kaprek aphan kali dei, lake kemesen aphan lo. Lasi nangli ahin pen ta choroji kopipi ma ta choro non. Nangli la-an ha kecharli pen duk, dung, porhi pen, ko-an nangli kethan, lahai aphuthak tame pen non akejoi ki pen Karbi Anglong sar atum nangkerap tekang, nangpikang, labangso aphuthak nangli ko-ansi choroji ma? Choro dun pulo neli abang ke. Nangli ahin pen pini chingkang ma? Selo lo, ning chingduklo, sanat lo, chingduk, ning chingduk par. Lapen hadak nangliphan dak nangli hem kevan, bang komatsi kevan te muka, labangso hem humri dam nang pu nang, nangli hem nangkehumri bang komatsi kevan lo hadak. IM komat lo? Man, halaso ahut meeting mati di sir ni. Ama, la dak lo amparen netum abang ke dak tot phrong, hong along tot phrong mati. Ampare laso ahut dak nangsurlo, piti lo ne chethan lo, la nini hala asarpi ta do mati. Anke lahai hala nini pen ta nangchingki liang ba jat lo, amat ne koson ne neliphan ta nanglerok lo yo. Ampare ne sakori nangpipo nangphan pu. An penap appointment letter nangchingthum non. An nang ilonglo pu, an tumi damlo, nanglodunlo. Te laso nangli hem nangkehumri ke ante komat pensi kachini paphrang chenglo ante? Sar atum ke. Pini ne lapu-an vanglo, netum ta phronglo, gari ta nangsun tuk la anatlo. Komatne kethan abang doji bo je muka hem phone nam nang je ma muka labangso sopi ke thang ave ta lo kethan chepaduk-u lapen ison bak langpon tha sar pu laso mane abang kipu do ma? Lapu chinine. Oh. Mane direct si nangli hem nangvurlo, nangliphan nangpachini ka masi la appointment letter abang nangliphan varing varsai abang nangpiphit lapu ajat anchot ma? Oh. Hala dak kopi a-meeting lo kevang nanglitum arong ke? Oh, la mass rally pulo ne. Interaction program? Mass joining program. Mass joining program ahut? Oh. Nanglitum along kopi a- Anke lason pu ne nelitum ahem ke lapu tovar kache ke alangtum kachedampo pu ahut lo he. Oh. Anke netum ta ingni phronglo, an laso ahut nangsun tuk lo ya. Mane nanglitum hem angbong pen kachepho do ma la alangli sa? Ave. Oh. Aning keme pen binong lo kedi, purial kachelang kalilo kedi. Oho, chepho the. Mesen lo nangli bahai pulo. Lapen isi abang ke ante ladak nanglitum kedo arong ke kopi arong abang lo ne? Netum Teron arong. Teron arong? Oh, netum. Akang bura amen kopulo ne? Nanglitum arong akang bura amen he? Royal Teron pu. Royal Teron. Royal Teron pu dei. Pen dak a-constituency ke kopi abang lo si purilo de constituency ke? Amreng do. Amreng lo bo, Amreng ha? Amreng. Amreng dei. To muson te dei. Choro lo ne la channel along ta pipo dei. Lapen hala photo nangput nangchepathai tha to neliphan. Dei. Choro lo dei kechingki long apot. Ata.